asalamualeykum as gys kory allaa kna la i ope so eaaea karaoa sor bar kobatngana ñin video ndiŋo ke jandibeta la bot insallah mba ke la in alof next time bot bin laftabis la in mandinka ñi ideo aba tol meuka kele pour freedom pour ntolla bank antolla society mool mi yaloka mool abs aasaaiie pour kanyi ni jube ka ala yus ka mol abius su tu musol ni ngol bare ibu ka ala jube ye ka erodi mol ye for example mol ka fole because of ala mol nyanta mol fgm la bare isa jube for example mol la afrika uh, bankol mil ka ngol fgm jama musol ka bata la futu kono, musol ka bata ka kono ma fgm or not warante mol ka mol uh, dini ngol fengketeng fgm or not an dini dol ibuka hani school soto ke wole musolem molka dini wo lipa ke tocho ke abuse ke karandi jau ya an kadimo ta unnecessary dimo and just how to give somebody pain wo mi ko lanko hada ma mi da consequence of wo long billahi wallahi na manke ala koti wo ka dimile because they know the consequence of that and they know wali atina africa buka barkano because mumia la ka karandi la. ka on unnecessary iman o expect aye grow up a ke adult design keba a man dimo waliya ti na africa betta jama ti na ntoolog gofminan jama'a bukama bu ke makoy musul bu makwai waranti sutu tu Uh, mi yallonko ɗeya kemal fo musool mi yalonko wol mum muyalaaleti wol katarala je ka muya mol ke promote pour ye muya mo yeɓata mo but not to take that energy and give it to the kema ka kajabi ka diyamundi pour aye cey this is injustice this is the worst human behavior a anyone can haves wen ita are married to someone and you are cheating and lying and neglecting them and their children and using Allah to keep them in that position bari ita ta ala la ita yake ke, ke ti. everyone knows that hani hannu kewa natarata yake haka and odon mulminu ka natararwa mu ke walit ni mu muso litinu adin wolken kende ya ta ila sondo mo jam ita society. Muli black mill, but pare itol fango de pigmy. So ni itol ko no to this alka alka kelle, kome alka mold kelle niyaming. Muli ating damo luka for no, but itoni ilakaburo tema they know whatever this is that we are saying no to, that is wrong and nobody deserves that. Just it's very heartening, you know, very painful to watch into a society benyaming, you know, and mulka ala use kadiningo touchake batande and. societi yi mool buka ala us ka fenya bula ka hasidiya bula ka ñoño um, ɓatando bula ka ka hani dimbaya fatay mol ka dimbayal trite different ka musol trite different ka ka toyaji famili kano no not, not uh, ka fo ka somani different things jemi yalonko naya tara itol ye ala kano wo lai like dat itol be wodiyamula surtout kewol mi ya ala i la musool ka taa waafiroola ke fam balondini ndidiŋol warante musooni ndiniŋol buka feŋ soto bare kewo ka kodoo soto pour musu doo walla sunkutoo adum wo bee siyatan tolla afrika muslim bankool kono moolu ka je moolu buka wo enerji samba jeye diyaamu simple because wo ka diniŋol e maakoy na menta dinio mi yalokoy kaolesabañaka fo exempe muso na menta aɓe kayro sotola ay becaus itea fitle pour wo kayro soto ima faidoron pour woye dimoo soto al do wino ñe ñakas not good an ahe tfagoinon fodiniŋol in afrcaoame alof em not good diniŋo kanata school a ñantatala school so asi foncion no asi email senno asi dookokeo asi paper okeno as see london as a human being so to the next 5 10 years school right now imagine how hard their life is and right now africa din jamal be je school de new mokana to give them trauma and pain and so they can learn how to take pain and trauma and how to give it back to the other person when they grow up also also din ngol ne mala abuse you know you le not But also FGM nying, nka kelele, because nga molje, ime nyo go through ta dat, nka kelele, molke abuse, adon is part of nte, molkan abu, abuse nyame, nka nying kowolme nyo kelele. Futolye bete afan, nka kowolkelele. Nye aje nka kowolkele, all this years, molkan nenka kankumandi, amang ala respect, amang kewa respect. It's because, kowolme nyan ta kelele, wole ma kele, sutu kowolme yalan, de belief in ala. Ito len yanta wuli la ye ala kuofo, sutu futolme yalan, moolu be be tala ye jenooke warante ke, ni ke la futuwa, la ye ku jawol ke futo futoo manŋke kuke fanan moolu be silala la moolu be tala ye ke ye kujdoolu ke ye futoo bula je warante tara futoo kono ye futu jawo ke inculu di an an just futu jawo futu jawo a society tiňaale ft betema aka sociéty développe aka diniŋol développe aka kaironi jata kedeya dimole baefti bétémno js pour moy musoñim blak me yaf musoykot iteloyesot it e tabiroke gataraanejela be fendolkane kekolmi i sultamintekela ani iadaolot timmala ai dilla pour eondikolnin feol sanmin sla itedo ntka beuma ndinne dillmilamakaa hani fe waranten tefen dilel a toll an tden itee tarabatala n alaleya fo kon teleñante house langee clohe nge feit adum wo energi molkaminta kake fo fgm e buka wo energi ta ka landije pour kewoleke kebetoti everyone sees that inawa society specaliga mbiya so tden i become very hard fo iteye mol je ikawo energi ta kake fgm like i sed

bicouse woto ol dis yes ñinu bew ñin énergi us la ye kumada betemafo abar alah surtout jeenola karoo surtout kewol mi yala ka musoñini ka jeenoke artaye muso soto ya fayijanaibe jenola warante ya fayjanayyita musu do ñine ye ñinnigleg aɗum wola rampan tantol la sociéty kono an oder stop mi yaalon ko wol ñanta diyaamula jee mool diniŋol ka alallandamen daarawol mool ñanta o wo énergi sambala jewoto ni alakanu bake aka lablive baake kaitadiko ñi daaraol ñanta senalal ataa kana diniŋol lipa surtuñipaa diosaama an ku jawol an woleka soto afriqe rampañe afriue wo daralaka diniŋol tiña diniol a lif katiñajele 8 percen o diniŋol minu tata dara o 90 percent ni mome lipa bake ye dali ndi jawola an dimo den ye essaile an other stuff an bad conditions aɗo ñinu ka jele aɗo ibukawo energi samba je akakileit ka jeko ñinu clayaly de don cae ba aladej s ala to hot you but tomi momo mimbe diinokono diino diinole It's up to you. It's your choice. You choose to want to be in that in that belief. You want to believe that exists because now it is you are adult. No one forcing nobody to stay in any dean. If you want to stay there because you believe Allah exists or you believe in Jesus or whatever religion you believe in, you should choose that by yourself and do it genuinely. To do it genuinely, you're gonna choose this does exist. When you choose this does exist, you have that belief in you. You do what you are told or do. And then it will moje meyalonko akawo din use kamol abuse. It's gonna be very painful, and it's gonna seek you. Like I said, especially when you're not very strong. But don't allow that, please. I'm begging you. ntul ntul me nuko kakele por FGM lemwo. Told me, I told me nuko Beloiri dumalem alman kakele bare al kamol gele mol kakele. Please, al kana you nuko din onion manipulate nyami to seek you. If you believe that. There's a God that created this world that exists. You believe that God is called Allah. That's on you. Keep it. You don't want to believe it. Leave it alone. It's on you to keep your belief and protect it. If you believe whatever you believe, that whatever God you believe in, that's on you to believe it and keep it. And that's on you to lose it or seek it. By looking at people that are in whatever God using it to abuse people, they just evil God or not. Mulmi they evil can use use kailakela evil behavior practice. That's them that is evil.